IFM News Regional. Iglawlawag ti Bureau of Fire Protection La Union ang mga rekomendar da laing iti umno a klase ti fire extinguisher para kadigiti establishmento ngem saan iti espesipiko iti brand na. Sigon iti Fire Superintendent Bonifacio Sacatrapos Jr. Provincial Marshal nas ken maiturong ken maipakamu kadigiti occupant when og kagikwa ti establishmento ti umno a klase ti fire extinguisher gaputa ado kadakwada iti awan pa iti umdas nga amuda nga maipanggep iti daytoy ket tapno maisigurado iti epektibo iti maaramat a fire extinguisher no adda iti uram. Inlawlawag na pa ti ahensya nakadepende iti rekomendar a klase iti fire extinguisher iti kalaway iti building ken iti hazard content wenno sitwasyon iti peggad nga adda iti uneg daytoy. Kahit na saway nagdepende iti klase iti establishmento ken dagiti materyales nga adda iti uneg iti mapili a fire extinguisher. Damag Regional para iti IFM News, Idol Shanti Papi Tatak IFM.